Bon, moie Monsieur, hei ass, ech sinn d'Lana, ech sinn am Kader vum Weltkannerdag hei mam UNICEF. Ech sinn Youth Ambassador an ech stellen Iech nach 5 Froen. Ok. Also déi éischt ass einfach ganz generell, ganz grob, Mengt Dir, datt d'Kanner zu Lëtzebuerg all déi nämmlecht Chancen hunn? Nee, ech denken alleguerten d'selwecht Chancen net. Ech mengen aus verschiddene Grënn, verschiddene soziale Schichte wou d'Kanner kommen, Kanner déi mat Kriminalitéit doheem och ausgesat sinn, dat sinn alles Facteuren wou net dozou bäidréit, datt jidderee kann déi selwecht Chancen hunn. A wat mengt Dir, kann een dogéint man? Ech denken, datt mer mussen aktiv kucken, fir géint Gewalt mol virzegoen an och am Educatiounsberäich all de Kanner och d'schoulesch Méiglechkeete ginn, fir kënnen eng deementsprechend Ausbildung ze kréien. A fir mech ass jo zum Beispill d'Aarmut hei zu Lëtzebuerg ganz wichteg. Wat fënnt Dir dozou? Jo, ech mengen am Moment, d'Aarmut ass e grousse Problem hei zu Lëtzebuerg. Mir hunn wéinst Logement ass eng Problematik, wou d'Aarmut och net net méi einfach mécht. An dat si Saachen, déi musse ganz konkret ugoen, dass en déi Saachen an der Zukunft ebe besser ginn, dass en och d'Kanner och eng Zukunft hunn, ob dat de Logement ass oder aner Méiglechkeeten, wat d'Educatioun ugeet zum Beispill. A lo wa mer op d'mental Gesondheet riwwer ginn, dat ass jo e ganz groussen Thema beim UNICEF dëst Joer. An zwar, wéi eng Ideeë sinn aktuell do, fir d'mental Gesondheet vu Kanner a Jugendlechen hei zu Lëtzebuerg ze supportéieren? Wat fir eng Ideeën do sinn? Ech denke mol, dass et wichteg ass, dass mer allgemeng kucken, dass mer en Zesummenhalt kréien, och bei de Jugendlechen. An d'sozial Medien ass, mengen ech, och e ganz grousse Facteur, wou eng gewëssen sozial, eng gewësse sozial Gesondheet awer mat sech bréngt, ob dat Mobbing ass oder esou Aspekter. Ech mengen, dat si Saachen, déi musse mer och ganz konkret ugoen. Ganz gutt. A wat mengt Dir, kann een do an de Schoule man, fir dass d'mental Gesondheet vun de Jugendleche besser gëtt? Ech mengen, ech huele mol kloer, also wa mer eng Kéier op d'sozial Medien zeréckginn, op alle Fall vill méi thematiséieren, och d'Problematike wou haut déi Jonk hunn, mat dat, mat deenen sech mussen auserneesetzen, dat och vill méi thematiséieren an de Schoulen. Ech mengen, dat ass een Aspekt, wou ee ka mat de jonke Leit ugoen. A lo eng bësse méi eng locker Fro, an zwar, Wat ass Är Liblingspolitiker hei zu Lëtzebuerg, ofgesinn vun Iech selwer? Liblingspolitiker hei zu Lëtzebuerg, ofgesinn, d'selwecht Partei, oder ass dat egal? Dat ass egal. Da komm ech huelen de Sven Clement. Ganz gutt. An dann, wa mer elo op e Problem, deen ech fannen, ass elo e Problem vun der neier Generatioun, an zwar de Klimawandel. Wat genau wëllt Dir maachen, fir d'Klima, esou datt d'Klimaziler kënnen agehale ginn? Ech denke mol, dat Éischt ass och do eng Kéier d'Landwirtschaft esou thematiséieren, datt mer dat och méi Biolandwirtschaft kënne kréien, ouni elo mussen d'Leit alleguer iwwer de Kapp ze stoussen. Ech mengen, dat ass e wichtege Punkt. D'Bëscher, ech mengen och do fir d'Jugendlecher, d'Bëscher, dass mer déi och an der Zukunft kënnen nach ëmmer hei zu Lëtzebuerg hunn an net, dass mer se no an no futti maachen. Dat ass en aneren Aspekt. An ech denken awer och nach, ee wichtege Punkt ass natierlech och klimaneutral, esou klimaneutral wéi méiglech ze bauen, dass mer och do esou vill wéi méiglech kënnen op ons eegen Energie et cetera kënnen zeréckgräifen. A wéi mengt Dir, kënne mer dat maachen? Sou genau, prezis? Also prezis kënne mer elo, wat de Logement ugeet, konkret Mesuren maachen, dass mer elo, ob dat Photovoltaik ass oder erneierbar Energien, méi aktiv subventionéieren, dass d'Leit sech dat och kënnen leeschten an och kënnen no an no dann op hiren, op hiren Haiser oder Appartementer et cetera kënne bauen. An elo fir déi lescht Fro, an dat gëtt erëm eng witzeg, an dat ass, Wat ass Är Dramvakanzendestinatioun? Dramvakanzendestinatioun? Ech géing soen Australien. Ok, a wou genau? Hutt Dir esou eng Idee? Nee, also dat ass mer relativ egal. Also ech wéilt de Kontinent schonn eng Kéier e bësselche kenneléieren. Ok, ma da villmools Merci. Merci Iech.